Nangana worker-rangsa. An·ching palbisna chachai dongang man·anggen mo, rongsagen. Ong·ja, ka·sara ripengrang, adi mol·molna gita, aganna gita kusi ong·a. An·chingni public-ni local MLA-rangde permission-ko ra·chae grongani ong·ja. Ue, je somoiba an·ching re·angaigen. An·ching phone number dongja, contact number dongja, napakare iaria. Ue, ino permission-ko ra·chaeja songata nokgisim an·ching an·chingni gamchatgipa vote-ko on·emingna, an·chingha seokgen, an·chingha jakkalgen. Uni gimin an·chingni mittegipako, mandeko an·ching songatamni mandeko selta belta ja·oba, mande namako ni basi dakekdi ninama. Hai. Ino namja ong·ode an·ching bilsi 3-ni gisepo, ambin mikkang samode basina man·taiarigen. Mo. Ue ia by-election-nade, hai ku·monge dake ninama ine adi ku·monganiko on·na nangnika. Jakkalto ong·ode an·ching bikon. Mo. Dakangkuna. Ue. Ku·monganide iata. Ue. Jakkaltojaode, ia bilsi 3-an biaba segipa ong·e MLA ong·na man·aigen, mo. Ida an·ching usabil. To an·ching agata ako, PA Sangmani ja·oni, seokjok, seokjok, seokjok. To PA Sangmako mikkangni an·chingde agata on·naba. Da·o NPP-ni manderang mai dake rasong cha. Sak 18 MLA donga, sak 24 MDC donga, rasong chae gaora daka, agata an·tangba aganaina. Maina jajrenga, bini manderang agana an·chingde, kamjong angjolok ne, madam. Maina jajrenga, an·chingara lakh over bati chi dongenggipa vote-ara, nana. Jok, mai rokom budang. Jajrengja, sak 18 donga, saling action bawi amnoma. Laksa angni gitna views ibongjok. Aya, area gimikni anga agajan, mija chimini anga agana. Laksa views ibongjok, area gimikni angko mitele comment ka·e dongjok. Ne, ino nangade uijok, ian pakde saling chansok nok. Ue, gimikde angni gito lakh 3 bate nanga man·a. Ue, YouTube maibarang mang baksade. Ue, angan lakh 2 gapangna maha. Indake viral ka·atoara manderangni kusi ong·aniko namnikaniko nikaha. Da·alo ian pakko election-oba angni nikani gitade, Congress-ni gitade, salingna ka·dongenga. Ide salingni election ong·gita nang. Ian pake gitalara bisongde ga·akenga. An·chingde gitcham. Namakoba namjakoba an·ching bini receipt-rangkoba an·ching nikengjok, da·o dipetde matanga dongja. Beben dikta mande biji ong·ani gimin, chang saksa mija angi ango nikonga. Mikkang mamangko nikimna ku·sa mamang golpi angnani ha·momba. Indi dakaide ne. Angaina, biko bia sopdi ka·engachim. Indita mandeko grongenga da·ningmo. Ina anga bi·ang pae aganjok. Ayao, nang·gita nang·gita dakgipakon biaba grongoba dongaride, dal·a dakjongaba nimna. Ora manderan dakpile. Wal 11 bajiona ha, chinga grongbana man·ba. Ua, arim pagipamo. Indake cholko on·na ga·aka gipin namo. Uni gimin tangka paisa on·na ong·a ra·riba chari, an·chingde. All Garo-ni develop-kosa ruling-rang mangside on·gen. Uni gimin mamung ong·ja, iarangko cha·na pap nanggen ong·ja. Oe, indiba an·chingde nangchongmotade, an·chingni bilni nalsako, rama jal·angrangko on·aniko, man·paaniko nangnika. Oe, maiba an·chingni man·namgijagiparangko man·aniko nangnika. Ua tin bangni on·ana phone tari dong·jero. Oe, iade extra ka·sae on·gipasa ong·aia aro dakgipasa. Harade anga mijao nirikuina aganeta. Oe. Santiko nangaming chingna nangaming nimingna. Oe, angko rope agangiparang bang·jok NPP-ni indiba anga aganaia santiko nanga. Chingna ia ramako town election-o on·bidani. Chingaba chingni gittimko ku·monge ninani. Da·ode, ibaja, neng·nik toka. Niru bidonang anga da·on santina agani nigeni habonga ia agan tangna chingde worker-ko watongo. Baki an·ching phone biongoba. Oe, indiba bisongde ruling. Adita songni manderangna bang·a rama jal·angko tarimna bisong dakkuda. Salingni election bokja haba da·ode mo. Salingko kal·ai dongaro bisongni. Anga jong jong nikjaro. Namme dake chanchimingna. An·tangtangba re·rimbo. An·chingni bikma rongchanggipa gipade iangnibo. Bisongde main worker-ko an·chingde dal·e ra·jok, bisongde area-na chamjok. Gari ge·sasa chamjokna an·ching Gambegre constituency, constituency polling-na, constituency-na. Da·ode ia manderang bisongde gari danggaba lak gni gni gari jakkalnagipa on·jokna. Indake bisongde kal·enga, chu on·enga, ropenga, ruling ong·na nanggen, an·chingni mikkangchi janggi tanganio, bi·sa bi·sana chanchina nanggen, iaro pulongode. Salingni aganang ong·jokba mijao knarikama. Oe, Marcus-ni area-o MA, BA graduate ong·e donggipang dongana, NPP-ni manderang man·a, on·na man·ja, man·a Gambegre-ni mandeko deni bui ropongani aganangoba. Mo, ong·aba. O Sengchimni area-ko maiki ropa, ruling man·oha, develop ong·gen, ito mebo ong·kuja. Rakhamni area-o skul nok kentarangko mobile mesokatongbo mo. Bi·sarangko kal·chakna biap donggijako, ruling ong·eba dongja ine mingna. Ia ba an·ching kal·ja, an·ching gambigini kal·ja, bai cha songtangni kal·atonga, area tangni. Ua an·chingkode makrina chiring kadingdi agitike mesoke, rokeng aro on·mitgi, dakmitgi dakong aro. An·chingba name chanchi mingna ian pakri daketna ine adi ku·monganiko on·na kusi ong·bea. Naung. Aro chin ku·chakana ta phone bune, chin kute election ja·mana phone, ona amung jokna. Election badi ona, nong jo. Ara, ara, ara. Ide bersit ko ha. Election badi jo. Jamane langsung pinsan ko nok mang. Ong·ja man·gen maiba. An·chingni namnika saba. Maina jani ning·ao nape donggen. Angaba saksa pagipa ong·jok. Angaba mikron donga, ja·a donga. Uamangko contact ka·e golpoe kamram ong·e ka·nade an·chinga man·aba. Uni gimin da·o re·ange, an·ching re·ange ku·monge kam ka·genchimode, maiba dake chea ong·ode, na·aba saksa ia songo jakkalsogipa aro saksa na·aba dilgipa gita ga·akgen. Angni ku·monganide. Jani ki·sango dongani anga angsu nikpilongjok, aia gongjongjok. Chin gilsaba man·paja. Ue, side ka·e on·akoba ro. Ue, aron bang·a an·chingni songna noknaba ra·baba man·baba dongja. Una angade da·ode an·tangan maneng manjeng, manoba manjaoba angade, jena mikchikime, jena chanchie miksonge ka·tong biskimikde dake nina sikimina angade re·chakatonga da·ode. Anga an·tangni gita aganonga angade. Indake ong·bo, da·o ia chasongde.